Zmaj sa Vavela, poljska narodna bajka. Davno, davno, u prelepom gradu Krakovu, na obali reke Visle, stolovao je mudri kralj Krak, osnivač grada. Ispred njegovog dvorca, na brdu Vavel, nalazila se velika pećina. Građani su živeli mirno i srećno, sve dok jednog dana iz te pećine nije počeo da izlazi strašan zmaj. Bila je to ogromna zver sa zelenim krljuštima, kandžoma kao noževi i plamenom koji mu je izlazio iz njuške. Zmaj je terorisao čitav kraj. Hranio se stokom, a kada bi ostao gladan, nije se ustezao da pojede i čoveka. Ljudi su bili prestravljeni i nisu smeli da se približe reci. Kralj je obećao veliku nagradu, čak i ruku svoje lepe ćerke onome ko uspe da pobedi čudovište. Najhrabriji vitezovi iz svih krajeva sveta dolazili su da se bore sa zmajem, ali ni jedan nije uspeo. Njihovi mačevi i koplja odbijali su se od debele ljuske zmaja, a on bi ih lako spalio svojim vatrenim dahom ili progutao žive. Strah u gradu je rastao svakim danom. U Krakovu je živeo mladi i pametni šegrt čizmar po imenu Dratevka. On nije bio jak kao vitezovi, ali je bio veoma domišljat. Posmatrajući zmaja, primetio je da nakon što poždere ovcu ili govedo, odlazi do reke i pije ogromne količine vode. Dratevki je sinula genijalna ideja. Otišao je u mesaru i nabavio veliku ovcu. Zatim je otišao u svoju radionicu i napravio ogromnu čizmarsku iglu i konac. Ovu je ovcu napunio sumporom, katranom i drugim zapaljivim materijama, a zatim je zašio. Kada je pao mrak, Dratevka se prikradao do ulaza u zmajevu pećinu i ostavio lažnu ovcu. Zmaj je, kao i obično, izašao i progutao ovcu u jednom zalogaju. Usledila je užasna grčevita bol u njegovom stomaku. Zapaljiva smesa počela je da gori iznutra, a katran se lepio za unutrašnjost stomaka. Zmaj je osetio strašnu žeđ, baš kao što je Dratevka i planirao. Zver je jurnula ka reci Visli i počela da pije i pije. Pio je toliko vode da se reka povukla, ali žeđ nije prestajala da ga muči. Na kraju je popio toliko vode da mu je stomak pukao od pritiska. Građani koji su posmatrali sa zidina Vavela videli su kako se strašna zver onesvestila i potom raspukla. Iz nje je ispao sav katran i sumpor, a reka je ponovno potekla svojim koritom. Grad je konačno bio oslobođen. Kralj Krak je ispunio svoje obećanje. Dratevka se oženio lepom princezom, a kralj ga je proglasio svojim naslednikom. Narod ga je slavio kao heroja, ne zbog snage, već zbog pameti i hrabrosti. A zmajeva pećina na Vavelu ostala je prazna, zatrpana zauvek, podsjećajući na vreme kada je pamet pobedila silu.